Azul, ansi-t la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. La vidéo n wass-agi ad tili d tawezzlant kan. Wakka ad twalim ttjur-agi amek i uɣalent d anebdu tura. Aql-a acḥal n date ass-agi? Le 4 juillet. Acḥal ur twit ara lehwa, waḥed, ahat, akka, 25 jours ur twit ara lehwa. Ɣas twet ussan iɛeddan timeqwa kan. Ass-agi nebda taswa n ttjur, jamais neswi-tent. Tura neswa alma d la fin septembre. Attan tinna d nectarine, atan tɛellem aseggas-agi. Tella daɣen le plaqueminier dahi. Tɛellem daɣen turew. Ur teẓri ara. Attan daɣen le plaqueminier tagi, ha. Attan daɣen tɛellem tagi. Armi tura i tt-walaɣ, ha. Tefka-d tlata, rebɛa, xemsa, setta, sebɛa. Sebɛa i d-tefka, ata. Hatenti. Hatenti. Hata. Tiḥ lmlukin. Hata. Ana uxxam n leɛzib-nni. Ad xedmeɣ-as les toilettes dahi. Xedmeɣ-as une terrasse zdat-s. Ad as-d-awiɣ aɣanim akk, ẓẓɣeɣ-as tajnant. Ad as-xedmeɣ aɣanim, si bda ad timɣur akk tejnant-nni. Hata. Ahan wagi d alqam-nni, d alqam-nni d-xedmeɣ le mois de février, ilaq ara ad yettruẓ tyuta. Le mois de mars waqila i t-id-leqmeɣ. Hata. D alqam n le mois de mars. Hata. Leqm-it-id à l'anglaise compliqué. Itaḥ belmdukt. Rniɣ-d yiwen ulqam dagi, cikkeɣ mi njerred akka asaɣur ad t-nḥus. Ɛad rniɣ alqam dagi. Ta d wa, d wa. D wagi daɣen, hada. Ad nwali alqam nniḍen. Iga tineqlin, ana mazal nejmiɛ asaɣur-agi. Sɛant-d tiqerqucin. Akka i d asent-neqqar nekni. Qbel ad tuɣal d tabexsist, neqqar-as taqerquct. Tagi d tajnant, attan mazal ttefriseɣ. Tura iɛedda lawan-is. Hata. Tagi turew. Acḥal n tsiwent ara nsew ass-agi? Tineqlin-agi, s ilindi i tent-ẓẓiɣ. Ɛelment, yeɛni ilindi ččiɣ, fkant-d kra n tbexsisin. Ahan urwent daɣen aseggas-agi. Hatenti. Wagi daɣen d ileqqamen i d-xedmeɣ mars-nni iɛeddan. Agi yelha daɣen, yufa iman-is. Hata. Igi dayen atan neswi-tt. Tameddit xlaṣ tura. Ana la tt-nesway. S wakka ihi, newweḍ-d ar taggara la vidéo, nexdem-itt d tawezlant kan. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb. A win yesɛan lexla neɣ taferka, yelha ma yexdem-itt, ad yesɛedday deg-s lweqt. Tanemmirt i yigad yabbunin, i yigad yeslaykin. Ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id, qqimet di talwit, war tufat. Ad ken-neǧǧ s lkuci n ṣṣula-agi. Han, ay yeɣli yiṭij.